Tere hommikust, täna on Sonja esimese aasta sünnipäev. Ega mul siin väga palju pole aega jutustada. Teen praegu meile tortillasid kaasa. Ja pakin kõik muud asjad ja me oleme täna kodust väljas. Täna me siis tulime Tuuni, me käisime siin eelmine suvi ka. Praegu me tulime ühte kaubanduskeskusesse, sest et meil on vaja Sonjal pumpers vahetada. Ja siis pärast lähme, mees pakub Sonjale seljakotti, äkki tahab sünnipäevaks. Ühesõnaga, ja pärast lähme paadiga sõitma loodetavasti ja siis piknik pargis. Siit saab siis pileti laeva peale või noh, on sellised. Erinevad marsruudid on, me võtame kõige lühema. Допустим, в Шпиц поехать или куда-то еще. Okei, me tulime tagasi siia kohvikusse, sellepärast et tund aega on aega selle kruiisini nii-öelda. Nii et siin on mängutuba ka väike või noh, mängunurk. Ja siis saan Sonjale süüa ka ära anda. Sööme siis hommikust veel teist korda. Mees võtsin endale muna ja mingid juustöövärki ja koogikese. Ma võtsin ainult siukse koogikese ja kakao teeb ära segada. Sonja teiega chill ja meeletus järjekord on minna selle peale. Seest on siis selline, siin on mingi restorani osa. Kahekordne on see. Seal on pargivad praegu vankrid. Me vaatame, läksid õue. Teisel korrusel on esimene klass, nii et sinna me ei lähe. Sai tunda korraks natuke esimese klassi elu. Esimene peatus, mingi Hünibach. Mega nunnu. Ja noh, siin oli juba silda, aga on sellega kõik. Siin on bassein ka tehtud. Lihtsalt meeletult ilus. Ja nii mõnus ilm selle jaoks. Seal kaugel udu sees on lumised mäed. Nagu väga hästi ei ole näha. Aga kui zoomida sisse, siis on. Väike piimapaus. Ja me lähme õue. Tööks nagu kuskil Pariis või mitte Pariisis, aga Prantsusmaal. Šveitse küll ei tundu hetkel. Juuse kiiresti laeva pealt maha, laeva peale. Ja laeva peal siis kontrollitakse pileteid, mitte nagu peale minnes, et suvalisel ajal, sõidu ajal.
Tavaline prügikast on ju, vasakul ja paremal on pitsakarpide jaoks prügikast. Kui leidlik, sest ilmselgelt ju lastega pargis süüakse pitsat väga tihti. Hunnik lapsi läheb. Sonjale nii meeldivad lapsed. Jaa. Lasteaia ekskursioon või midagi võib-olla. Nii ilus ikka. Sonja, kus sa olid? Kas sa oled kõrgel isikukil? Жарко. Ой-ой-ой. Ой, как мы высоко. Чао, мама! Дядя. Väike väsinud reisisel jäi magama alla minuti vist, enne kui me läksime päeva peale uuesti. See oli 3,5 tundi üleval ja tegelikult see päikese käes jõues olek ka väsitab nagu palju kiiremini. Aga selline väike peatus siis oli Spitsis ja nüüd me lähme tagasi Tuuni ja Tuunis meil on plaanis piknik. Et Sonja võib-olla magab selle maha osaliselt, aga mõne aja on taga üleval. Ja siis sõidame juba koju tagasi. Peale 5-minutilist jalutuskäiku laeva pealt me oleme jõudnud siia parki.
ja mingi kirik ka. See on siis see pargike, kust me tahtsime tulla. siin pargis on ka mingi mänguplats, kus me siis tulime, sest seal teisel pool oli tegelikult päris tuuline, nagu selle järve ääres. Siin on siis hästi palju lapsi ka. Aga noh, Sonja pole veel sõbraks nendega saanud. Poesad. Да, вкусно, но холодно, да?
me oleme kodus tagasi ja ma valetaks, kui ma ütleks, et mul on energiat täiega palju, et võiks veel kord minna. Mul läbi nagu Läti raha. Sonja küll, aga magas ainult mingi 35 minutit pluss tund 15 ja jumala energiline. Aga ta läheb kell 7 magama täna palju-palju varem kui muidu. Ja ilmselt seda nii-öelda smash cake'i ma ei näidanudki, see tuli siuke välja, hästi väike tegelikult, aga meil ei olegi suurt vaja. Ja paneme küünla otsa ja laulame ja ongi sünnipäev läbi. Tähistamine tänaseks päevaks. Palju õnne sulle, palju õnne sulle, palju õnne, kallis Sonja, palju õnne sulle. Ура! Соня, ура! Plaksu. Mis see on? Oi, kui põnev. Да? Да. Смотри. Ой, какая штучка. Что-то странно on, et väga viks ja viisakas, ootab rahulikult. Nüüd tuleb see torti aeg. Palun. Sa ei tea, mis sellega peale hakata või? Opa. Enne emmellase. Aitäh! Kuna Sonja on liiga printsess, siis tema seda kooki ei hakanud lõhkuma, vaid ma tegin talle väiksed tükikesed ühest kihist sellest. Ja nüüd ta siis sööb neid seal. Jah, aga põhimõtteliselt ma ei soovita seda ChatGPT lihtsat smash cake retsepti, sest et see keeks tuleb nagu hästi tihke ja raske tegelikult, mis võib-olla nagu päris tordil oleks hea, sest ta ei veti nagu nii jõhkralt läbi, aga mida lapsele on ta nagu liiga raske siuke või nagu, et seda, kui see katki teha, muidu süüa on nagu tore või maha visata natuke ka. Oot, aga ma ei tea, kui pikk see vlog on, sest see on 1 päeva vlog. Ma küll üritasin filmida nagu hästi palju ja tõesti nagu mida me nagu konkreetselt tegime terve päeva jooksul. Aga muidugi need klipid olid suht väiksed. Kuid siiski, aitäh kõikidele õnnesoovide eest Sonja sünnipäeva puhul, nii Sonjale kui mulle, kui ka ta isale. Ja aitäh, et vaatasite ka seda vlogi. Pange like, kui teile meeldis ja näeme millalgi uuesti. Tšau!